So hello guys, so welcome my YouTube channel. So kadokave lapen neli channel kelang arat aphan tame kardom pajirlo pen nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang pulote subscribe tha don atum lasi pini video abang ke lapen lo mane di, mane pu chiyun nangketun pi alo lapu di kolongna anatthu lo di, pu non abang ke pusi dolo dak Karbi Anglong si dolo neli sitame lapen dak chiyun nangketun pi alo ya mane di lasi nanglitum aphan tame nangla nangpaklangpo kadokave tame lapen kecheng meju non video nanglang thor lasi nangpaklang bompo lapen non chiyun adim si non neli kedampo lapen pu nanglang bom lasi nangchini bompo. So don atum labang ke Dewan Hina lo yo, lapu abang ke Dewan Hina lo lapen nelitum abang ke nangleder chen amatsi mane la kethat lahai phak kethat vo kethat lahai abang ke nangphudundedetlo yo non abang ke phu vo hai tame tha thang tanglaplo non abang ke kangthan angdeng lo mati di non abang ke yo nelitum nangleder chetlo alam abang ke Umrongso pen ansi vang mati di mane nangphudunde chetlo yo alam abang ke lasi non abang ke tanglaplo la pipine vo hai tame ta tha tanglaplo non abang ke lo kangthan angdeng lahai lo hedi. Hello, pu nanglang bom nanglitum. So don atum non abang ke pinpu habe atum mane man apeng kachipi angdeng lo ya. Lasi non abang ke man apeng pinpu habe atum. Karbi Rongsopi nombor 2 Ingleng arong atum Teron Gaonbura, Teron Gaonbura arong, riso basa hai ahem hanse hem si neli recho kardom si alanglitum tirikam pen kachesik kedang pensi neli Nokbari abekong neli men Longsing Tokbi si dak ahok lo nanghang pen dak tirikam akurusar atum kachinghon mane nangkarcho. Lo nangtum habe bang krok amen ta doret. Tum lasi amur akan alam ta pulo. To dak karkli bijo dak hanse hem Teron ro riso basa hai hem si neli recho kardom avo kan tiki tuk ave. Pen agangpin abang ta mesen. Keso ke dak tirikam atum. So ningkan pen danglok an ke moning moning si bang neli pu. Dak se dak ta ningkan hini kethom an ke methun me di si doji lam kilam phong ko amat hedung alam kilam phong ave. Tebu sangtar ke chelang ni. Dak ta than pen don rap atum tame horhak atum bukang thur atum ta me-et, horhak atum buk hak pho atum ta me-et. Pen muthe isi bang moning te bang ya ningkan abang ya noksa along tirim bupi pen ta ingduk nei wan siklang chot pini amur akan bang me-et. Pen arve ar-e bang ke jang jete nei pusi neli ningthe ladak phang thilo klang abang ateng te la bang ahok sita la rong isi bang ke me bang te chere thuk ko bang me angang te duk la te bang neli ahin pen kethan te ke lapu ra lo kato. Rajen Kathar, Nokbari Longri asar, lasi ahok lo, pini ladak Teron arong, Karbi Rongsopi nombor 2 Teron arong along hanse hem, riso basa hem, habe bang throk pachetongji aphan, damtang tarik 10 arni chingki chethan laplo bonsitame, inut habe bang ke ahem biya dokok pen ajoine un-an ke kapeprap pen nangchetongdunji pusitame tumi an sitame bor-ilo sita un-edetlo. Amatsi pini arni isi bang ke ladak habe bang thom an chetong sita akong detlo. Pen non bang kethom atum bang ke habe riso banghini lapen habe kong inut dolang, Ronghang habe kong vangnedetlo, Ronghang habe kethe bang lapen dak Dera Habe riso sitame vanvedetlo, Ronghang Habe riso sitame vanvedetlo. Dak non kedo ke Nokbare Rongcho Habe Kong lapen Nokbare Rongcho Habe riso akong. Habe bangkethom ke akong side si vanglo. Lasi bang throk kachetong pule hisap det sita melo, athe akong atum an ke vangpetlo. Lasi un an ke kapachetong aphan body sitame kebeng ke sitame asapso katiki pen kedo kedam kahelo. Athe non alangli Dera Habe abang ke kevang heloving. Athe alangli kevang konatlo, hap Phongjangre pensi pini ladak non nangkachetongdun. Pulo tangte ilitum adhorom aphan kachinghon, Honghari adhorom aphan kachinghon, itang jubat kachinghon, nim rokom kachinghon ajoine si pini pan khailu sitame vanglo. Lasi alanglitum, pu alangli Thengmong arong pen kevang alangli sitame heloving, lapen pu Nokbare Habe Kong sitame ha Bihenru lo mate Biru Tinali pen kevang sitame heloving, heloving, heloving pensi dak pini Teron arong along nangkachetong sitame habe bang throk pachetong aphan chesta pen sitame kong an ke bangkethom an ke vangpetlo. Lasi pini ladak asek arti abang ke Hanse hem, asek arti abang ke bang dak Nokbare Habe Kong kethan ateng, ang ketheklong ateng pulo tangte atirikam atirim atum abang ke kebeng kephan thangta ave pulo. Lasi dak me-et chok-etji pulo lapen ihun arve sitame pini arnisi abang ke kecho kejun amei abang jokponji bon ponsi theklong pulo. Kadokave aphan sitame labangso amei along neliphan longri asar, saboi pen nangkarchopon, dak atirikam pen chenglok, dak arong asar pen dak riso ejang kadokave aphan sitame, dak atirikam pen chenglok kadokave aphan sitame choro ponsi neli lamthe sitame ington pon. A few moments later. Oh, so don atum ya dak ke phak angthin lo dei. Angthin ke-up lok lo ya dak abang ke lapen dak abang ke phak kephi lang ya don si. Phak phi voi lo. Phak phi lok lo. Anke lapu hin abang ke pini lo han an itun thai lo ya non si pini lo han hai tun bom lo ok hai dei. Anke boiler lo ya, boiler kangthan lo. Lo pulo. Ke ok tun lok lo hai ke. Hai ke an lo ya. An hai sitame men lap lo, an tun lap lo ya. Ke bok bok. Bok bok lo. Hai ke phak ok lo. Cookman lo lake. Cookman lo pu alangli ya. Chepaduk pek. Hala tun ba lo. So, pulo nang mo mon. Kedo tame. So, don atum dak abang ke pini lo ya, ok kangthan adim lo ya. Phak ok lo dak yo. Phak thik tan lo yo. Ok kangthan pon non abang ke. Ok jor lahai ke, selam ipo lahai ke, ok jor lo lahai ke non si selam bom. Abang ke ok rap lo. Ok rap lo labang ke. Oke, habe bimpo kesar amei lo yo, la kesar amei lo, la bang pulo kesar amei lo. Pu sitame ini lap lap lo yo, non abang ke pini lo horbong lahai tame chingri lap lo. Jor lahai tame jor lap lap lo. 2000 years later. So, don atum yo non ke dei an chopo angdeng lo ya, ini lap lo non abang ke yo. Horbong lahai tame chingri lap lo non ke an chopo lo. Ini lap lap lo dei non ke. Luk dok pe yo ke kon puri lo. Kesar pem lo. Lap lap lo. Don atum non ke an chopo lo yo, an nanghek lo, anke han nangle lang, anke han van bom lo ya. Hek pon bom lo, pu pen si cheng lo, pu hek bom lo pu tame. Anke han nanghek lo, anke non han nanghek lo, han nanghek bom lo. Han nanghek bom lo dei. Motor pen pini lo, alu pon. Hala ok nangle le la. Ok nangle tap hari. Apo korte si nanghek. Birik. Cholo dolo. Birik ron baba. Oh, ingti ma ka? Oh, segar kliok chuche ma. Segar kliok chuche. Thak bo. Cholo thang ya ta. Non ke an cholo yo, guys. Bo ka thang. So don atum jo non abang ke dei, an chotang alo, choran sitame non abang ke chotang alo, neli sitame, lapen chotang ke atum dolang jo non si ayam abang ke choi la, nelitum abang ke tang alo, an chotang alo nelitum abang ke. So nanglitum tame nangpaklang bompo malom an hedi lasi non. Malomso sang lang pelo non si an chotang lang nelitum tame lapen kado-an tame choro lo kecheng me joran video lang por lapen malom nangpaklang po. So don atum jo, non abang ke dei puthot mane non abang ke mane Umrongso kachedam thupo pulo jo mane, hem kachedam thupo pulo mane dak ta chojun lahai sitame jo thailo mate dei lasi, puthot non abang ke mane hem kachedam thupo pulo jo Umrongso lapen sining sitame ingting pen jo la dei, sining ingting pen arve jang ibo, sining open lo sining kangreng. Lapen kedam nangji sitame helo ving lang alam abang ke Umrongso ansi mane kedam nangji mati jo dei lapen kedam nangji sitame helo ving lang lasi, video abang ke la-an avelo lapen nanglitum aphan tame nangpaklang ponlo hedi lapen laso video lang mesen pulote like, comment lapen share iknon lapen subscribe pajethang iknon lapen kadokave tame share iknon lapen mo next video along le puthot chetong thik nang lapen kadokave lapen neli subscriber aphan tame tome thangme, lapen kadokave tame kurvang thulo lapen mo next video along le puthot chetong thik nang lasi. La-an avelo pini.